Omahakino Sinisar, David Morasing, Jolly Jaka, Hekeba, Dukunang Jaka, Pelaikino. Je Bini Agotala to Dilli, Pedal Yatra, Movement Hekaba Swabao, Botabuk Je, Onkozak, Omahake, Satung Satung Hanya, Watunya Wati Hinake, Himui, Tangajongo, Amahake, Himui, Tangajongo, Sini. Kaisa kuisu sini ti prasarok haigwa netopeto arok ni mano borok amhaike sini sar David Morasing no kebangai kok satini sini sar David Morasing amono kok phiroka joli jagai khakal boi haiga kaboi sirokhogoi saka noro hai netopeto a dongmani bagino sini ti prasarok kelugui tongo ang sinjose amhaike soba khlaimani jongge norok mayong musa korai tamo ungui tong tangi asuk tong norok tangai soba khlaimaya hanai kok phiroka sini sar David Morasing jala khambai sini satong ini hanya hai belai tung phiroka salkisang satong nake kolam toi mokol ni kepal ni phai kolam toi mokolok lai ni yogo akan sungguh lai kamu oh jaga bakal sini ti prasa takut rok jara tengah kebeng nai rok dok mana kebeng ni career sebenarnya ini wan sungai rok dok mana egen se sawi nai kubuni selengi nai hak ni career no sengkar ni wan sungai rok ngot na kaisa kobok ni kaisa sengmu norok je kebeng lai kamu mayung singa ni kok sai kamu mayung singa ni kok sai kamu 이게 angor sanamu tunggu ang sinjo ke yok nan musungani coba khaiman jake nung mayung latam khaitong nung masala tam khaitong mayung masala tam khaitong sinjo coba ni babi nongkani man jake arte kaisa kok dara social media fainai jeni katham iprasani coba hai tomaya bui coba khaimana kebengi manai hamia saimanai o borok mayung bongi niya musa bongi niya o borok ka sengnai jatiyo prani ni antargupta sengnai jatiyo prani rok kunudin mayung musa niya nor nomon kobong namu sugo gomoni do pana kebengi mani reason tongo gomoni do pana botharnani jatiyo mani reason tongo kubungni dofano lama pairi khimnani target namani jatiyo mungtongo norok jara tiprasana kebeng nai rok ano kebeng nai rok tawan sokde noyenbasi jamatin nosto khaimanka bisho devor mano buthar manka bikrom doirupi haino buthar manka gobang ma leader kaham no asugri khima kaine ang hai leader tiprasani bangi choba khaini no buthar mane nosto khaini tawan sokde siang no kaham ke sini hoisi lukurok kaham ke siniwo sinna nangnai jarak itu paragano baik himnan target nanai borok bai norok jogajog tong ni ang khakai esi norok borok bai jogajog ni ang khakai esi norok borok bai jogajog kring ke ana baik him khani nor himnan sokran toni thane noni yak kring ak norok asake ana khamya sakla noni joto step by step comment tei norok joto step by step activities ang follow khai tongasi do phani bagai jere three man ke do phani bagai ke busu rong hogoi ni sap loine spagi nei lai man ni wan sodesi busu jesuman kolam tun hogoi nei ka khere beri man ni wan sodesi David Morasing kriya no David Morasing kriya isi David Morasing kriya no o lama wo kosto khai nei himoi nei satung nyau nei no mate ni nei himi tongone o sakon norok jamai ke khangane bukanango norok posuni jonamong nai beka holong nai ma ka bike beka phaina ka salsa phaina hi bugi na khidang bai salsa maise tongine phede salsa lamoyo yong kha bai warjai na phede se